Mane kengsang aso atum hadak longle patta pilongle. Ako dak dodam longle. Ako kerai aphan lapen kenai aphan mathari pu. Te koi basi pini Karbi Anglong along lapuson atomon vangbomlo. Pinsi kachesong arji dingpiklo ke Karbi Lo Charli Asong amen ke. Longle patta pilongle pu ke. Halaso alam pi apotlo Land and Revenue Department atum chilet ke. Joi joi pen atai kedo mondol, ISK, IRO, ISO atum kopi apotlo lason lang building ke. Tangka cho-enpo hem building cheparjappo, kopi apotlo lason klembom ke. Lapen competent authority, Land and Revenue Department competent authority, council, lapen kangvai tang, rat pen kangvai EM, kopi apotlo dodun joi ke. Alang lo dak atai kedo joi ni si lason lo mati. Pini ansi, bang akhei atum, ili Karbi Anglong, mane Karbi arat aphan nanglangrop, kopi ajoine lo, pulo tangte, lahai atum kechokche ajoine si pini ansi Karbi Anglong kevirpo. Ako isi straight alam pu dak lo. Mane political ale aphan, Karbi Anglong, Hemprek Article 244 amendment, lapen longle, mate Karbi alongle, a land rights, laso longle bahan pipo, bahan jordetpo, bahan patta pipo pu. Lason a politics si khela nangne. Lason a politics ke majok a political party atum punon. Ladak Delhi, particularly political party aphan jokje. Madu political party non, pini ansi Congress pupe, BJP pupe, dak APHLC pupe, majok a political party tame longle amen pen ke politics khela nangne lapen Article 244 amendment politics khela nangne. Pini ansi theklongpik, nanglitum kadokave ta lake open secret. Pini ansi Land and Revenue Department atum patta semar pijoi apot alakh alakh atangka cho-en. Patta pijoi apot ladak a crore crore tangka cho-en. Compensation amendment Karbi keduk kelak alongle chilap. Pudane lake methang si chok ma kechokche. Lasi halaso alam abang ke pini Karbi Anglong Autonomous Council under kedo Land and Revenue Department, Diphu Circle, alanglitum chini pame ka. Ladak pen ko-an le corruption ke-ong, ko-an le itum Karbi Anglong sade lo, mondol SK pen cholok sob Karbi Anglong people khang le kiret ke. Pudane halaso kachesong si nelitum paklang. Ako Karbi Lo Charli Asong laso aphrang nelitum chesong pon dam bomlo. Lasi nelitum dak lo, nelitum ladak memorandum submit ji. Memorandum submit to the Doctor Tuliram Ronghang through Assistant Land and Revenue. Nelitum laso akachesong along, jodi within 5 days itum appoint klangkle pulote Karbi Lo Charli Asong amen kachesong ajuri tangrakji, nelitum epran namde dam, ha Karbi akhei tame aning kipung lo, halaso aning kipung along madu a political party atum ta, madu officer atum ta chelem nangne pusi puji, atemne election apor mo ke pini power do, penang power ave. Sami longle ke batai si le kedoilo, longle ke batai si kevirlo, tete ekai si kevirlo. Karbi Anglong along itum khei kangthim pu kechipu. Itum elongri elongpat le ave putangte itum kosonsi khei kecherai kompo. Elongle ave putangte itum kosonsi itum culture chepangtangpo. Hala mathanei. Lasi kebaju a politician pusitame longle amen pen pu abang ke politics khela nangne, lapen Land and Revenue Department atum ta laso armu, laso ason chini nangji. Alangtum pini sikai si hini ajoine pen langno longle ke chepadoi. Penap penap dik itum. Non itum so generation ma longle dokok bomo. Isu atum ke mo. Bang kengsang aso si dodun nangpo, hala si itum kar-i ma. Lasi, we have to change now. Non apor dolang, itum chelar nangpo. Ako chelar thekthe pute pini laso Karbi Anglong ke Karbi Anglong pusi dojotpo. Laso Karbi Anglong along ke komane EM tame parokpo, komane CEM tame aparok si nangchemanpo. Lasi kadokave nang media korte dhona pulo, laso news tame nangtum an pachethang non. Lapen, mane mana, lason illegal activities ketheklong pulote Karbi akhei, lani nana tok ano, laso media through pen karjulong akorte ingjidun ta. Lani jodi Karbi atum ta longle patta kipi thekdunlong, mane lo Karbi atum lease kipi thekdunlong, mane mondol atum patta ki kemanai kechomu thekdunlong pulo tangte, chesong nang, chesong rapet nang, itum KSA atum ta nanglitum alongsi dolo. Lapen ili ning kethe media person atum nanglitum si dolo. Lapen competent authority atum laso apor response che-en-e putangte, haladak ta ilitum, itum as a Karbi pu pen ilitum hadak ta chesong nang, chetheng nang, chetheng nang. Imo chetongprat pen ilitum chesong nang pu abang si neli kadokave laso media along kedo-an akorte ingjir, lapen nang non kelangdun akorte ingjir atum aso neli choneng ri pu. Thank you so much. Nanglitum memorandum ka-submit-ji pu ke non karjulong ateng ke ARO ave, lasi komat aphan lo nanglitum memorandum ka-submit? ARO abang ke open pulo, ARO ave itum pine ni. Lasi alangtum pulo, inut ARO do. Alangliphan si non pine lo, alang si kadokave responsible che-enpo pulo. Alangli mo pen itum chipulo, pu mada khong nami itum chipulo, alangli jodi responsible che-en-e pulo tangte, KSA pu along abang ke chelem nangji, lapen Karbi sentiment pu along abang chelem nangji. Ante nanglitum armung nangchedeng KSA asai hem along pen ke dopik, voiphit sita office along e, kopi pusi nanglitum aphan bangkep aphan nangpalulong chot? Labang ke ilitum law and order alangtum control nangji pulo. Isi alam pen abang alangtum officer along palulongledetlo. Isi alam pulote to thik ase, itum law and order abang break nangne. Lasi isi alam pini itum kechengsi si memorandum submission la. Sitame non ephrang ke abang jodi laso step nangdengpon serak re putangte, a office amatsi ilitum methorlap.